Watibweretsera zotani mu nthawi ino? Ya, zikomo kwambiri, Benadeta komanso Tabi. Kunoko tikumaliza tsopano. Ndabwera ndi zotsatira za constituency yomaliza. Tili ndi ma constituency okwana asanu boma lino la Nkhotakota. Zotsatira zomwe ndikufuna kuzipereka panopa zosatsimikizika ndi za Nkhotakota Mkula constituency yomwe tinatsala nayo. Tikatero tiperekenso zotsatiraso zomwe akuluakulu omwe amayendetsa zisankho zimene boma lino atakhala pasi ndikuphatikizira, ngakhale zili zosatsimikizika, komano tiperekenso ma official results okhudza omwe amene apikisana pa mpando wa president achitira mboma lino la Nkhotakota. Ndiye poyamba ndiyambe ndi unofficial results ya Nkhotakota Mkula constituency. Dera limeneli, a Lazarus Chakwera achipani cha MCP apeza mavoto okwana 15,575. A Peter Mutharika a DPP apeza mavoto okwana 9113. A Joyce Banda PP apeza 368. A Dalitso Kabambe a UTM apeza 509. Atupele Muluzi UDF 394. Phunziro Mvula independent 45. Frank Tumbale Mwenefumbo NDP mavoti 15. A Kwame Bandawe achipani cha AAA apeza mavoti okwana 392. A Itiru Chiungo a independent mavoti 77. A Kondwani Nankhumwa apeza mavoti okwana 21. A Felix Cosmas Chipojola a independent apeza mavoti 63. A Saudi Jordan a PCP mavoti 10. A Smart Swira independent mavoti 14. Milward Thomas independent 21. A Michael Usi mavoti 83. Thokozani Banda mavoti 122, ndipo a Kamuzu Chiwambo a Petra mavoti okwana 122. Pa chisankho chomwe chimachitika chosankha phungu wa derali, zotsatira zili motere zosatsimikizika: A Skefa Chimoto a MD apeza mavoti okwana 11,800. A Jester Banda a independent mavoti 154. A Ibrahimu Yahadi Sadala a independent mavoti 7727. A Gerard Makukula a independent mavoti 2337. A Pilani Kumba a DPP 3292. Alon Kapiri UDF 139. Asai Osman Nkanyira a independent apeza mavoti 897. Kubwera pa unofficial results ya momwe atasonkhanitsa zotsatira za amene apikisana pa mpando wa president Nkhotakota kuchokera ma constituency onse 5 zili motere: a Lazarus Chakwera a chipani cha MCP apeza mavoti 53,026. A Peter Mutharika a DPP apeza 52,010. A Joyce Banda PP 1531. A Dalitso Kabambe UTM 2850. Atupele Muluzi UDF 1779. A Phunziro Mvula independent 1700 174. A Frank Tumpale Mwenefumbo 89. A Kwame Bandawe 780. A Itiru Chilungo independent 355. A Kondwani Nankhumwa 97. A Felix Cosmas Chipojola 227. A Jordan Sauti 71. A Smart Swira 54. A Milward Tobias 128. A Michael Usi 327. A Thokozani Banda 754, ndipo a Kamuzu Chiwambo apeza mavoti 455. Anthu omwe anaponya voti yawo mboma lino la Nkhotakota analipo anthu okwana 123,676. Mavoti omwe aponyedwa, omwe awavomereza kuti anaponyedwa moyenera pa anthu amenewa, ndi 119,749, ndipo mavoti okwana 3927 ndi omwe awawerengera kuti anaponyedwa molakwika. So zimenezi ndi zomwe ndimafuna ndibweretse pali pano, Benadeta komanso Tabi. Ukawonkhetsa, amene akutsogola ndi ndani kumeneko, makamaka kumbali ya mtsogoleri? Kumbali ya mtsogoleri, pa ma constituency okwana 5 panopa, ndiye kuti amene akutsogola ndi a Lazarus Chakwera a chipani cha MCP ndi mavoti okwana 53,026. Ndipo omwe akubwera pambuyo pawo ndi a Peter Mutharika a DPP, omwe apeza mavoti 52,010. Chabwino, waonkhetsa. Tinene kumakamaka kunena kuti zotsatira zimenezi ndi za ma constituency onse kapena kwatsalabe ena? Sindidziwa ngati unafotokoza. Zotsatira zimenezi ndi za ma constituency onse 5 omwe tili nawo kuno. So umaduka pang'ono. Okay, ndimanena kuti zotsatira zomwe tazipereka za omwe amapikisana pa mpando wa president wa dziko zachoka ma constituency onse asanu omwe tili nawo mboma lino la Nkhotakota. Chabwino, zimenezi zikutanthauzano chani ku ntchito imeneyi, poti zotsatira zonse zilipo? Chichitikeno ndi chani kuchokera pamenepo? Panopa, of course, kuti zotsatirazo zanyamuka pomwe ndimafotokoza, ndikufotokoza panopa, ndiye kuti zanyamuka kupita ku main tally center mu mzinda wa Lilongwe kuti akazipereke. Ndaona ndithu bwanamkubwa wa boma lino a Ben Matengeni Tono komanso ena ndi ena omwe anyamuka mboma lino kupita ku Lilongwe kuti akasiye zotsatira zimenezi. So lita kufotokoza chifukwa ma monitors asayinira, zipani zonse asayinira kuti zotsatira zimenezi, ngakhale zili za unofficial results, komano ifeyo tavomereza kuti zimenezi zikuyenera kuti mukazipereke ku Lilongwe. So nditha kufotokoza kuti pali panopa zotsatira zokhale zili zosavomerezeka, komano mbali zonse zavomereza kuti zitha kunyamuka mboma lino ndi kukasiyidwa ku Lilongwe ku main tally center. Ayi, ife tathokoza. Kapena pali funso lina? Ayi, ndimangonena kuti apapa zotanthauza kuti athano kukapuma so. Ukhoza kapuma zanga, mwina kumweranso katiyi pena pake. Ineyo nditha kukapuma, koma tisanenetu kuti mwina titha kukapuma, because mwina china chake chitha kuchitika mkatikatimu. So ngati chinga chake titha kubwereranso pa kuti mwina anthu tiwapatse zotsatira, mwina ngati kungapezeke zina zake zomwe chingachitike mboma lino. Koma tivomereze ndi thupi ndi mtima, panopa umafunitsitsa ndithu takuma, koma nona ngati kanapanga bwanji. Ayi, ndi choncho, tili munyengo ya unofficial, so kupumako kapumeni unofficial. Exactly. Kupuma kwa official ndiye kuti achita kukuwuzani kuti tsopano muthano kukapuma. Kaso Benadera ti umangopita mutiru moto angapita, ufunika upite ku nyumba. Ayi, Utamanga patiru mukachita zamphamvu mene kubwerera. Tathokoza kwambiri, zikomo. Zikomo kwambiri. Iyayi, mmodzi mwa atolankhani athu kutifotokozera zotsatira zosatsimikizika za mboma la Nkhotakota, ameneyu ndi Innocent Chunga. Apa tili ndi Nelson Gonjani. Nelson, wadzuka bwanji kapena waswera bwanji? Ayi, kusabala kwesomono ife muzili pasomoni wotsindika bwinobwino kuti taswera bwanji. Ayi, taswera kaisene, kumadzuka bwanji? Kodi anthu mukana zoti wadzuka bwanji bwanji? Ayi, sitinadzuke, palibe amene anagona achese, palibe ogona ndithu, tonse tachezera, taswera. Ayi, sukunamadi Nelson, kumeneko kwacha bwa kwaswera bwanji? Komanso tifotokozera zimene wabwera nazo. Ah, mangu mangu panopa ndili ndi ma constituency, ine kuti ndili constituency imodzi ine itakhala ndikuyidikira kuti tikwangule zonse muja ndinafotokozera kuchipinda kuja, kunena kuti kukhala ngati kuno kuKasungu ma constituencies onse amene ukona 10, tili ndi imodzi imene tipange kuti tikukwangula zonse, imeneyi ndi Kasungu North West constituency. Ndili ndi zotsatira za a president komanso aphungu amene anatenga nawo gawo popikisana nawo mpikisano umenewu. Nde ndiyambe ndi Dr Joyce Banda, chipani cha PP, amenewa apeza mavoto okwana 224. Thokozani Banda, independent, apeza mavoto okwana 167. Akwame Bandawe achipani cha AAA apeza mavoto okwana 271. Lazarus Makafe Chakwera achipani cha MCP apeza mavoto okwana 14,541. Adil James Chirungu a independent apeza mavoto okwana 54. Chibambo Kamuzu achipani cha Petra apeza mavoto okwana 102. Achipojo wa Felix Cosmas a independent apeza mavoto okwana 5, apeza mavoto okwana 55. Daliso Kabambe IT apeza mavoto okwana 923. Akamuzu Amuluzi Austin Atupele UDF 116. Peter Mutharika DPP 4898. Vula Phunziro independent 19. Amwene Fumbo Mpale Frank NDP 21. Anankhumwa Kondwani PDP 21. South Jordan PCP 6. Smart Swira independent 9. Tobias Milward independent 15. Michael Visit Usi Ojazazi alibe mlandu 61. Mavoti amene avomerezeka kuti ndi amene aponyedwa molondola kumeneko 21,503. Mavoti amene ali ndiwolakwika kumeneko ndiye kuti ndi 556. Mavoti onse amene anaponyedwa kumeneko ndi 22,559. Mavoti onse amene anena kuti aponyedwe kutengera ndi mmene anayendesera anthu ndi 3114. Tamange ndikupereka zotsatira za aphungu amene apikisana kumeneko. Tili ndi Wazamazama Katatu a independent apeza mavoti okwana 5371. Samson Kazombo a independent apeza mavoti okwana 2000, apeza mavoti okwana 2969. Emmanuel Joseph Mseteka a chipani cha MCP apeza mavoti okwana 7685. Moses Mtenga a DPP apeza mavoti okwana 1648. Charles Tony a chipani cha UTM apeza mavoti okwana 4217. Zimenezo ndizotsatira zimene tapeza kumeneko. Ndibwerenso mwina ndi constituency yomaliza, kenako ndipereke mndandanda wa overall ya mmene achitira ma president komanso amene maka ma president ngati boma lonse la Kasungu, ma constituency okwana 10. Ili ndi zotsatira za Kasungu North, za Kasungu East. Banda achipani cha PP apeza mavoti okwana 378. Abanda Thokozani independent apeza mavoti okwana 109. Akwame Bandawe, Akwame Bandawe achipani cha AAA apeza mavoti okwana 223. Achakwera Lazarus Makase MCP apeza mavoti okwana 16,351. Akamuzo Chiwambo achipani cha Petro apeza mavoti okwana 81. Aju James Chirungo independent apeza mavoti okwana 32. Achipochora Felix Cosmas independent apeza mavoti okwana 30. Akababe Daliso Singano UTM apeza mavoti okwana 572. Atupere Austin Mlozi achipani cha UDF apeza mavoti okwana 119. Apita Mutharika a DPP apeza mavoti okwana 4730. Aphunziro Mvula a independent apeza mavoti okwana 50. A Frank Tumpale Mwenafumbo achipani cha NDP apeza mavoti okwana 14. Akondwa Nankhumwa achipani cha PDP apeza mavoti okwana 12. A Sweet Jordan achipani cha PCP apeza mavoti okwana 2. A Smart Suwira a independent apeza mavoti 8. A Tobias Milward a independent apeza mavoti okwana 6. Us Bizwick Michael achipani cha Odya Zake Alibe Mlandu apeza mavoti okwana 43. Ndipite mwina ma results aphungu kumeneko. Pase Banda achipani cha DPP apeza mavoti okwana 1963. Amadaliso Kazombo MCP apeza mavoti okwana 9836. A Felix Ngoma a independent apeza mavoti okwana 11,930, apeza mavoti okwana 11,092. A John Mapesa achipani cha PP apeza mavoti okwana 114. Mwina ndipite pansi penipeni pamene ngati mungandilole ndikupaseni satani mene zikhalira ku ma constituency okwana 10. Muja ndinafotokozera kunena kuti ku Kasungu tili ndi makhonsolo awiri. Tili ndi Kasungu Municipal Council komanso tili ndi Kasungu District Council. Ndi district council tili ndi ma constituencies okwana 10, pamene uku municipality ku constituency imodzi yomwe ndi tsopano. Ndiye kumeneko zotsatira za president amene zayendera mwachidule kwambiri kuti boma la Kasungu lonse, a Joyce Banda achipani cha PP apeza mavoti okwana 508. Athokozani Banda a independent apeza mavoti okwana 1241. Akwame Bandawe achipani cha AAA apeza mavoti okwana 2636. Alandas Makase Chakwera MCP apeza mavoti okwana 100 160,210. Chiwambo Kamuzu Apeza achipani cha Petra apeza mavoti okwana 103. Adil James Chirungo a Independent apeza mavoti okwana 365. A Cosmas Chipochora a Independent apeza mavoti okwana 313. Atupele Austin Muluzi UDF apeza mavoti okwana 1082. Arthur Professor Peter Mutharika a DPP apeza mavoti okwana 50,000, apeza mavoti okwana 50,182. A Frank Mwenefumbo NDP Independent apeza mavoti okwana 169. A Kondwani Nankhumwa PDP 415. A Jordan Sweet PCP apeza mavoti okwana 220. A Cosmas Swida a Independent apeza mavoti okwana 70. A Tobias Milward a Independent apeza mavoti okwana 89. A Michael Bizwick Usi Odya Zake Alibe Mlandu apeza mavoti okwana 731. Mavoti onse anthu amene adaponya kuno ku Kasungu, tinene kuti mavoti onse amene analembesa kuti akuyenera kuti aponye ndi anthu okwana 345,041, koma mavoti amene azingi, ndibwereso kuti ndizapereke ndandanda wa mavoti amene avomerezedwa kuti ndi angati, maso mavoti amene ali olakwika kuti ndi angati, ngati mungandilolere kutero. Iwe tapangadi zomwezo, kuti tikhale tione kuti kupita chitsogoloko tikhala ndi chani. Amalawi tili pano, ma details amenewo ndithu ukakhala ready anytime tikhalenso tikuyimba ndithu lamya kuti uwafotokozere Amalawi kuti zikupitirira kuyenda bwanji mbali imeneyi. Zikomo kwambiri. Kodi Nelson, unafotokoza kuti mwaonkhetsa konse kapena kwatsalabe kwina? Akapatula pyedatu moti Kasungu tamaliza zonse, zikuyenera kuti ziyambe kunyamuka mwinanso pano zili mkati moti zinyamuka zipita ku tally center kumene ku BICC mumzinda wa Lilongwe. Ndi Chichewacho mwati mwatani? Tomalizira. Atapyeda. Mwapyeta? Tapyeda. Pyeda. Oh. Eh, Apyeda. Eh, apyeda. Akwangula. Kuno ku Kasungu. Koma timva zinthu, mwapyedeti. Eh, amamba tikapume muja munamuzira mzanga kali uyu chunga wakunkhota kuti tikapume mwina mwanu unofficially. Eh, ano pano Mwana pakuzikangopuma mwana official foni yosatalikirana nayo iya. Yambani ndi mutirumu ndithu. Koma pamene ukukwangula Kasungu, mwina mongo kwangula tsopano, unganene kuti kumene koko zayenda bwanji? Osati nkhani ya ma results yonse, koma ntchito yonse yachisankho, potengera kuti tsopano zonse zikhale zikusamukira ku Lilongwe. In your words, unganene kuti zayenda motani kumbali imeneku, nkhani ya ntchito yoponya voti komanso kuwerengera kufikira tsiku la lero? Thokozeni kwambiri kuti mwatipasa gawo limeneli. Tsiku loyambirira limene panali pa 16 September, zonse zinayenda bwino, komano panali mavuto ovuta kupanga recognize anthu amene anachita transfer kuchoka kumasenta ena kuti akavoterenso kumasenta ena. Koma MEC inachita zotheka ndipo anthu amenewo anathandizidwa. Kuchoka pamenepo, process yotumiza ma results kuchoka kuma constituency tally center kupita ku district tally center pamene ndi paboma paKasungu ma inakhala inachedwa kwambiri, inayenda pang'ono pang'ono. Koma all in all, mosogozedwa ndi bwana mkubwa wa boma lino la Kasungu, James Kanyangalaji, ayamikira onse atenga mbali kunena kuti anazipereka komanso anaonerera, ndipo chilichonse chayenda bwino kwambiri moti tikunena pano, zotsamwisa zonse inganene kuti icho ndicho nde zimene zinapangisa kuti mwina zikhale motero, koma panopa chilichonse chili mchimake. Mavoti anthu anaponya, ma monitor anabwera, aliyense anagwira ntchito yake. Ifenso atolankhani tinagwira ntchito yathu mmene tichitira pameto pa zimenezi. Ayi, tathokoza kwambiri Nelson, ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo tsabi. Zikomo kwambiri Nelson Ngonjani, mmodzi mwa atolankhani athu ameneyo ali mboma la Kasungu. Apa tili ndi Mayi Mese Matonga. Adikiriratu kwa mphindi 10, nayamba kudera nkhawa kuti koma sadula kuti Sadula. kundiyimbirenso. Ngati Nelson wakhazikikapo. Nelson adakhazikika, tinanga si apyeda? Eh, apyeda. Eh. Akuti achedwa. Adapyeda ati ameneyo ndamafunika kuti angokhalitsa basi. Eh. Zoona zanji. Mese, waswera bwanji ndipo uli kuti pakadali pano? Ndaswera kaiwetami panova ndili kuKamuzu Institute for Sports kuLilongwe, kumene kuto ndikumalo kumene kukufikira zotsatira za maconstituency ya muLilongwe City. Anthu mtawuni ya Lilongwe, zotsatira zake zikufika kumene kuku Lilongwe City zili zima constituency okwana 12, ndipo kuyambira tsiku limene tinaponya chisankho Lachiwiri kufika lero, pakadali pano mtimba foni, ndiye kuti kwafika zotsatira za maconstituency atatu amuLilongwe City. Kumawaku lero kwafika zotsatira za Dzenza, dzulo kunafika zotsatira za Nankhaka, ndipo dzana tinalandiranso zotsatira zimodzi. Ambangolewa kuti imene inali constituency yathu, koma kufika pano talandira ma constituency atatu. Imene itu sente imene yazanda kuti ndikukuona ndikuza kwambiri la network, so ma constituency ambiri amene ali muLilongwe City zotsatira zawo ena amaliza kuwerengera, apanga upload, koma system kunoko sinazilandire, ndipo ti ma results akumapanga release kamaliza kupanga upload system kumatiro zotsatira, ndiye kuti pafika. Koma panopa tikuyembekeza kuti tikhaso ma constituency ena kopetezaka awiri amene akuti afika kuno, akungwapanga verify ma results yawo, afika amene afika. Tikuonerakonso kuti kuLilongwe City kuli ma constituency ena monga Muloza ndi constituency ina ya Ngwena. Ma constituency kumene kuku anthu amene anali ma constituency kumene kuku zafika ati kambaka zokuti zina wauza kuti abwere azapange camp kunoko ku tally center ya city, kamba kuti mwina chitetezo chawo sinanga ali ndi zinthu zina zimavuto zina zimene akupanga sort out, ena akulowesabe ma results awo ndawo zoti azakhale kayi kunoko ku tally center pamene akumalizisa kugwira ntchito. Palibepo zokuti kwenikweni zoopsa kwenikweni, komabe chifukwa cha mmene kuti mavoti ajanamaliza kuwerengera kalekale ndi mmalo mmene alimo, amaona kuti mwina abwere azikamalizitsira kuno. Koma pakadali pano ndili ndi zotsatira za Dedza constituency zimene ndili nazo za president komanso za member of parliament. Ndiye kumene kuku kuDzedza constituency, amene a Joyce Banda apeza mavoti 118, aThokozani Banda apeza 20, aKwale Bandawe 61, aLazarus Chakwera apeza 11,808, aKamuzu Chibambo apeza 30, aJames Chilungo 16, Felix Bojola 10, Dalitso Kabambe 2,630, Atupele Muluzi 1,166, Peter Mutharika aDPP apeza 110 11,038, aPhunziro Mvula 22, Frank Mwenefumbo 9, Kondwani Nankhumwa 17, Jordan Saut 3, Smart Swira 7, Mirwa Thomas Tobias 7, Michael Usi 137. Tikapita kumbali ya phungu, kumene ku a Ivy Zimba UTM apeza 1687, Darlington Misomali oyima pawokha 1380, Anne Kalinga Maliro oyima pawokha 850, Emmanuel Themba Chako oyima pawokha 1220, Albert Joao oyima pawokha 2546, Andrew Chikwangwa 6096, Jonathan Mfune 8714, Kupile Nkulumba oyima pawokha 355, Lesnot Chikumula oyima pawokha 719. Mavoti onse amene anali abwinobwino kumene kumakoti valid votes analipo 26,167, pamene owonongeka a void votes alipo 361. Mavoti onse amene anthu analembetsa analipo 35,451, ndipo anthu amene analenga nawo gawo kuponya voti kumeneko anali 26,518. Zimenezo ndizotsatira zomwe nazo tatu. Ayi, tathokoza kwambiri. Imese nkutheka mzanga uli ndi funso. Mwina kutsatira zotsatira zimenezi zomwe wapereka za latest panopa, tinganene kuti status ili motani magawo amenewo? Ndikuti pano zitalandira za ma constituency atatu amene alowesa, ndikuti tikuyembekeza za ma constituency 9, kamba kuti Lilongwe City ili ndi ma constituency okwana 12, ndipo tikuyembekeza kuti mwina zina ziwiri zifika by 12, mwina akhala atapanga akulowetsa. Ambakavuto la network limene a Lilongwe City akumana nalo. Zikuchita kumveka kuti ku Lilongwe ku network ikuvuta, chifukwa ngakhale Ngakhale mese 10 10 kumamvekabe modumphadumpha choncho. Kupatula mwina mavoti kupatula mwina mavuto a network, tikudziwa kuti 3 out of ma constituency paja umati angati? 12. Out of 12, ndekuti pace yakebe ndi yochepa kwambiri. Mwina palinso mavuto ena kapena amene akupangitsa kuti ntchito imeneyi ichitike mwapang'ono pang'ono chotere, potengera ndi nthawi kudzafika tsiku la lero kuti tikukamba zotsatira za ma constituency atatu, amene madera atatu inde mwa madera 12? Ya, mwina constituency imodzi yokha amaloza kuti amaliza, ya Mloza, imene tinapitako dzulo, amaliza maliza zonse, koma chifukwa choti kumene kukuta kumana ndi vuto lokuti fomu, amati fomu 18 imene amenewo pangapo record malizati sinapezeke, kaya kuti sanapatsidwe, koma fomu imene iye alibe pamalopo pamene popo pa pamupasenda ya Mloza kuti namapangira za Mloza constituency. So kusowa kwa fomu imeneyo kwapangisanso kuti iwo aja kutumiza zotsatira zawo, moti anangozisunga, analowetsa koma samatha kuzitumiza kamba kuti zotsatira zimayenera kutumizidwa pokhapokha mafomu onse atafikidwa. So chifukwa chakusowa kwa fomu imeneyoyo, anthu amene wanakakamizika kuti angokhala pamalopo, asawapange china chiliyonse. Ndipo pakadali panopa a Mlozawo awasamutsa ilakayi kuzakhala kunoko ku City Center kumene akupitirira kuti apangireso zawo. Koma zimenezi za network mese zikuoneka kuti zikukonzedwa kapena a MEC akuziona bwanji? Tinakumana ndi akuluakulu ena aika anafika dzulo, amati iwo akuyesera kufunafuira kuti aone kuti kodi angathani nawo bwanji mavuto amene alipo pakadali pano. Komanso amadandaula kuti mwina kapena ifo Lilongwe City ili ndi anthu ochuluka, so the system is also overwhelmed. Komano they are really trying kuti zotsatirazo zifike, so they are trying to be patient kuti aliyense zinthu ziyende mwadongosolo lake ndi mmene anapangira chilongosololo poyamba, kuti zinthu ziyendere, kuti asakhale ndi ma shortcut kapena mazulira, koma ziyende mmene dongosolo lake likuyenera kuyendera. Ayi, tathokoza kwambiri mese, pitirizani kugwira ntchito yotamandika. Tikudziwa kuti ntchito yako yatsala yambiri. Ngati tikukamba za ma constituency atatu out of 12, zikutanthauza kuti lero kuchezera kujaso kulipo. Inuyo za unofficially kumapumazo sizikukhuzani kwa lero. Komabe tikupanga encourage atola nkhani yathu kuti angopeza katilu mupena pake amwere katii.